Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullah. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, ar bála asó buli dua gorí mor bein. Yiántu diyan screenshot mari ar hóbor tuliya, uggwá Bangladecor Mogor media. Media ibá, ibár nam óilde MOG Network of Bangladesh. Ibá de asé, tokriban de asé Bangladecor Mogor media. Toi yián buzái dibar agottú bái, endilla dui hotá hoi añí. Añí hotún age yó hoilam ekkán hotá. Bangladecor ziín Mog ókkol asé, iínore de asé Bangladec hókumote bicí rahám korom goríyore tarare de asé hom sóingga óileyo, lunizi óileyo tarare de asé oinno oinno uggwá koumor dóilla dhend hók óiye de asé fully full tarare de asé right Bangladece diyé. Yián bicí bálai goijjé tarare, lekin bálair bodola ei Mog iíne ki gorér, Bangladec loi hondilla goddari gorér só. Iín Bangladecor Chittagong elakar de asé Lama hoódde, Lama cóoror maze, Lama cóor óite, endilla Tripura óite, fara ókkolor maze de asé beca beci Bangali ókkol aiyóre hoódde zur goríyore de asé farar maze góliyore Mogor kiyangor maze de asé, Mogor kiyang ókkol de asé báñgi felaiyé, ar kiyang ókkol de asé lutfat gorí niyé goi. Ei zinis iín de asé age network no accíl de, etolla buli de asé añára hoi no fari. Toi beci fara yiánor maze de asé Kuriyan foijjonto gór táke, Kuriyan foijjonto gór accíl buli itarar. Ar de asé ei Bangali iíne de asé 400 eka foijjonto zobin ei Bangali iíne de asé bola zuri de asé ettiŋa dhoma kobza gorí felaiyé, en hoiyóre leikké. Yar baade aró lekédde Chittagong elakar maze de asé endilla hámica uwát táke. Ei Bangali ókkole hoódde endilla eriyar de asé, Tainta Lumiyo ziín asé, Mog ókkol, estaniyo Mog ókkol, ítarar de asé endilla hámica zulum ókkol goré, ítarar zaga zobin, hé, ítarar de asé endilla bola zuri ettiŋa dhoma de asé, senguri loi félai Bangali ókkole endilla zulum gorédde endilla dehá zar, en hoiyóre de asé, ei media ibá maze leikké de. Hondilla de asé fitnar hotá só, Mog iíne ki cúru goijjé só. Toi añí yar hotún age yó de asé torjoma gorí dilam. Ehón Bangladec Lama elaka, añí Ali Kodemeri, Mog iíne de asé tará Bangladecóttu zaga híinore de asé alok gorí felaibólla, ei de asé endilla propaganda ókkol cúru goijjé, ar dhákottu tará party toiyar goijjé, Bangladecór loi de asé goddarai goríbolla, mukabela goríyore de asé, yián hári loibolla. Ibár niya Mog iín de asé ar dhákottu onti Arkanor Mog loiyóre mille goi, bekkúne mili zuliyóre de asé, Bormar maze asé de Arkan yián óite Bangladecór Lama elaka, Ali Kodom, endilla de asé Rangamati elaka, zeçé zeçé Mog ókkol beci asé, tará híin udda ekkubare de asé mili zuliyóre tará hátiyar dóijje, party híin bekkún miliyóre Bangladecór híin adde Arkanor Mog híine. Arkan hoóde yiánor de asé alek ekkán Mogor dec banaibólla buli saádde yiánor iín sobut ókkol. Tóile iín saáiyore Rohingyattu de asé ibrit hásil gorón sa. Iín loi hono Rohingya loi taalluk no goré, tar baade yó Bangladec de asé añárar musolman dec hísabe, añárar hámica Bangladece saájjo modot goré hísabe, aró añárar uggwá koum hísabe, hé, musolman hísabe, din Islam dormo hísabe, añárattu beci hoile beci mani gar kún zole. Endilla gorí bálai gorí, hé, Mog iínore Bangladecót de asé nationality diyé, decór oinno oinno koumor dóilla uggwá dhend hók óiye koum banaiyé, tará hom ónor baujud yó. Tar baade yó ítara de asé yián maze Bangladece nationality donor zoriya, ítara héçe uttú amotto Bangladec cúkuriya, Bangladecór hefazot goríbar bejai Bangladecór loi goddarai gorí ítara de asé elakare alok gorí felaibólla saádde Mog ókkole. Zodi endilla Arkanor maze Rohingya ókkolore Rohingya koum hoiyóre age accíl de hók yián zodi no diyóre Rohingya koumore zodi Borma zalem hókumote zodi rahám gorom goittó, agor dóilla de accíl de yián hók yián de hári no loiyóre, e decót uggwá oinno koumor dóilla koum hoiyóre úniye manile endilla hotá yián no goró táito. Wallahi lazim, Rohingya ókkol e Mog Bormar beci mani kédmot goríya bonito. Beci uggwá wafadar koum óito Rohingya koum. Añí yián hoi faijjum, nizor koumor andaz añí, tuáñra buzí hísabe, onoráttu yián asé hísabe. Zodi Bangladecór Mogore Bangladecór hókumote zendilla rahám gorom goijjé, héndilla zalem hókumot Bormaye zodi Rohingya ókkole rahám gorom goittó, wallahi lazim, e Rohingya dóilla uggwá wafadar koum e Borma hókumote no faito. Oinno oinno koumor dóilla goddarai no goittó. Añí yián, añí ar buzón bái ziyán asé hoidde, bái, añí dekí de halot, dui añí yián buzí faijjí. Lekin zalem ókkole añárar musolman faiyóre, Islam dormo maniya faiyóre, tarár loi de asé zat forok dormo forok hísabe, tarár koumore de asé hásot yián golai di, aijja Arkanor Mog óite, Bangladecór Mog óite, bekkúne mili zuli óre de asé Rohingyare genocide goilló. Toi mor báiyain, iín saiyóre Rohingyattu de asé ibrit hásil goron sa. Arekkán hotá añí dekí de yián hoóidde báiyain, hás gorí Rohingya maa boin, baf báiyain ókkol duniyar kuna kuna dec zene maze asó ri. Muúntu aiyéde okto ibár maze nizottú uggúa endilla tonzim táa foribó, endilla uggúa hátiyar dóri zite party táa foribó, zibáye nizor koumoré hefazot gorí fare. Endilla uggúa tonzim Rohingya koumottú zorurot. Oinno oinno koum ziín asé, bekkúnottú endilla hátiyar dóri zite party asé, onora gom gorí só, Arkan óite Bangladec óite, Mog ókkol ziín asé, Buddhist ókkol ziín asé, taráttu nizor koumoré hefazot goríbolla, nizor de asé elakaré hefazot goríbolla, ítarattú hátiyar dóri zite party asé. Oinno oinno elakattú Bormar maze só onora. Héndilla Rohingyattú laibo. Ó báiyain, Rohingyattú laibo, ettefak de unit ói zagói, muúntu aiyéde okto ibár maze. Nize hátiyar sára, hátiyar dóra sára, nizor koumoré zaga, elakar basar hotá guli maro, nizor dec basar hotá guli maro, nizor hókkor hotá guli maro, nizor jan basaibálla udda, nizor koumoré basaibálla buli onorattú hátiyar dóra foribó. Hátiyar dóra sára ham no óibo. Yar baade noiya tonzim toiyar gorát ki goró? Moidanor maze zennú asé, Rohingyar bagor fuain ókkol, ítararé sáñt do bazi ókkol. Fitna fasad emmikká rakí, aiyéde okto híbar uzu nozor rakí onora, muúmikká aiyéde nozor híbar uzu nozor rakí. Onora áte hát milai left gorí gorí, moidanor maze asé de Rohingya, hátiyar dóri zite tonzim asé de Rohingya KDF Tatmadaw, ítarar loi hát left gorí ham gorí aiyó bazi ókkol. Sairó dhákottú fel ói zaibo goi. Yar dur maze Rohingya hoddúr fisá táki goi só. Lekin Rohingya siyasot goródde, Rohingya hátiyar dóri zite bout beci age lóti. Borma azadi fai lóti. Aijjó foijjonto double zero. Oinno oinno koume hailla bina 2013 12 maze tará hátiyar dóri zite party toiyar gorí aijjó asé, tará elakaré kobza gorí fare. Rohingya ókkol hoçé? Háli añára WhatsApp group maze de asé azad gorí, WhatsApp group maze ekbare bekkín gorí félai, fáñci di félai, azad gorí félai, hé? Ibá mesal hondilla óiye hóbor na? Añára decor maze goijja sona hodin faki asé. Házir no óile de asé, cíba dhuwa maze uzora de de, señ suñ, señ suñ goré de, holla eredin gúm zai no fare. Ére bóle ki hoó de? Hoó de, si, hoó de gu keñ há, gu keñ há. Gu keñ há hoó de, in há de zin in gu keñ há. Tóile rait fura de ére bein no óile ki hoó? Si, gu no háile ki háibo, gu no háile ki háibo, bein no óile ar uzora. E giya ki hoó? Gu no háile ki háibo? Ei Rohingya koum mesal endilla óiye. Ekbare WhatsApp group maze de asé azad gorí félaiye Arkanoré. Rait, házir no óile azad ói zagói, bein no óile, ó, ki goillám de? Ezon ezon de asé, fitna maramari diya cúru. Ó hoçé ziyán gorá forer yían no gorí, ó fitna fasador fitna cúru. Tóile hín bekkún bodoli félai, ó bazi ókkol, hátiyar dóra sára honó hál no óibo. Honó UN e, honó ki basai no faribo, Rohingya nizor nizor zodi kagoi goitté mone hoilé, nizor hók loite mone hoilé, nizor maa boinor izzot basaite mone hoilé hátiyar dóra sára ham no óibo bazi ókkol. Wokto yad de, thaime, dine, mousume, takaza gorédde yíanoré hoóidde báiyain. Eçé lekédde, headline maze lekédde, Maungdor uttore Mog bagi ókkolor e party hoódde híba leyadde military, mane military loiyóre zobordos maramari óiye. Maramari óiye de eçé de asé military torfóttu beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol de asé estemal goijjé. En hoiyóre de asé likké. Maungdor uttore Wiladong hoódde, Wiladong maze aijja Ogostor 16 tarikor din beinna 8 bazi óite cúru gorí 2 foijjonto Mog bagi e party leyadde military loiyóre de asé zobordos maramari óiye, en hoiyóre likké. Yar bade nizottú añáráre hoódde hondilla military torfóttu de asé beci dhoóñr dhoóñr hátiyar adde, cóñço cóñço hátiyar ókkol estemal goijjé buliyóre uggúa nam no hoó, íbar hefazotolla buli, híba de asé Mitaik hoódde fara yíanor ezzon maincé hoiyé, Western News or maze yían hoódde. Te eçé beci lamba gorí likké mor báiyain. Te yar age hotún age añí torjoma gorí dilam de, 13 tarik óite de asé, e macor Ogostor 13 tarik óite 15 tarik foijjonto maramari óilde, hodún buji ókkol, bum ókkol moijjé, hoóilde híin de asé eçé likké, nizottú zaráttu saite mone hoó, Western News or maze góliyóre sailé, Facebook or maze beci lamba gorí likké eçé. Te añí moktosor or maze onoráre uddur buzái diyí de. Aijja yó, aijja 16 tarik Ogost 2022 or din ó, ódode 13 tarik 2015 óite cúru gorí 15 tarik foijjonto de asé maramari óilde héndilla aijja 16 tarikor din ó Mondhor hárir maze Mog bagi leyadde military loi zobordos maramari soillé. Beinna 8 bazi óite 2 foijjonto loi dinor adá din maramari soillé. Beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal goijjé, en hoiyóre elakar maincé hoór, en hoódde. Ar de asé Maiyot Thokor rasta, híba de asé garir rasta, hín de asé bon gorí félaiye. Military ókkole de asé fanir lain bon gorí félaiye, garir lain bon gorí félaiye. Héçe de asé aza gorí no farer. Yían ó likké. Te zará fori zano, héçe de asé onora fori sailé detail buzi fariba. Hás gorí Arkanor hálot. Iín torjoma gorí diya zadde kiyólla buli hoilé, Hás gorí Rohingya refugee maa boináin baf báiyain ókkol, onoráre reparation goríbolla buli hoiyóre de asé dhilla bodhilla. Ói de íte yó zar Bangladecór maze, no ói de íte yó gorér, Rohingya de asé, murubbiana gorér hoiyóre de asé, Rohingyar háin ókkol dhoóñr dhoóñr. Dure dure táki Amerika, mani Europot óre óre táki, ítara de asé, Rohingya refugee re de asé, dhahottú refugee kemor maze de asé, hoijja lagai di, hoijja lagai di, haçahaçi maramari diya bái, ar dhahottú military loi de miliyóre de asé, bekkúnore golaiyóre de asé, kemor maze bon gorí raké mani dhahottú saibo óiye. Hé military hín loi miliyóre de asé, ar dhahottú refugee hínore fargarai felaibólla, bekkún de asé embassy gor dhoór di, kemor maze zindigi guzar goríbolla, ze murubbi ókkol, Rohingyar murubbi hoiyóre, Rohingyar háin ókkol ham gorér. Inor dúkottú baci táibolla, e zinis inor de asé torjoma gorí diya zadde mor báiyain. Hás gorí Arkanor hóbor, Arkanor bútoror hálot. Mog bagi adde Moge endilla gorí base mani ham cúru goijjé, decór bútore eçe uggúa fiñára uggúa zai no faribó. Ar de asé héçe asé de inor zanor honó ekkán hefazot nai Rohingya ókkol. Yiáno añárattú saá foribó. Tar baade yó Rohingya refugee ókkol, añí uddúr foijjonto hoiyúm de báiyainore zeddúr buzí riyé. Onorá Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, onorá Rohingyar hók loibar saibiyó, onorá Rohingyar de asé goijjé de zulumor bodola loibar saibiyó, onorá de tolla hotá in de asé hoó zadde, Arkanor zominor maze aijjó repatriation óibar okto no óiyo. Repatriation odin óibo, odin zaiyum añára, ar Rohingyar insáf dhoóñr dhoóñr duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze uiththé de ítara fáisala mozin zendilla gorá foré, héndilla zaiyum añára fáisala íballa entezar olla boi táikkum. Dhoóñr dhoóñr kuthottu de asé duniyar ki fáisala óde, híyanor entezar maze añára boi táikkum. Añára Rohingyar alti falti oura zoura hoiyum, oura zoura de asé Rohingyar murubbi ókkolor fáisala loire añára repatriation no óiyum. Arkanor hálot de asé onorá ek nozor só, Arkanor maze ki hálot guzorodde. Tolla hoidde, acá gorí onorá buzí faijjó. Añára zendilla aiccí, duniyar insáf di, duniyar insáfor fáisala zendilla ó, hé mozin añára zaibolla buli fáisalar entezar maze añára táikkum. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik douk, buzí sinti ore nizor Rohingyattu bála óde, behétor óde, héndilla gorí hók loiyóre de asé añárar decór maze añára oinno oinno koumor dhilla zindigi guzara gorí faribár. Héndilla hálotor uore añárar de asé Allaye repatriation gorábok. Ar de asé añára Rohingyar alti falti oura zoura murubbi ókkolor hotá loiyóre añára repatriation no óiyum. جزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.